ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏သိုးထိန်းဖြစ်တော်မူ၏။ ငါသည် ဆင်းရဲမခံရ။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏သိုးထိန်းဖြစ်တော်မူ၏။ ငါသည် ဆင်းရဲမခံရ။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏သိုးထိန်းဖြစ်တော်မူ၏။ ငါသည် ဆင်းရဲမခံရ။ Shawng nnan e a lu ai shana rai u ga ngu nna, anhte mungga kanawn mazum group dum nta masha ni hpe shawng shakram dat nngai law. Dan na anhte rau sha, jahkring mi Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta e, anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang ga shaga nsen jawm na la lu na matu, anhte jahkring mi aten jaw let, anhte mungga lusha shagu hta rau sha jawm zup ga, ngu nna yawng hpe saw lajin dat nngai re. Dan na anhte rau sha jawm myit mang sumru, jawm gaw gap la na matu, Karai Kasang a mungga hpe e ngai Npawt Nhpan laika daw kaba 11, daw kaji 31 hpe e npawt tawn da nna, rau sha anhte jawm gaw gap la rai ga, ngu nna yawng hpe ndau shana saw lajin dat nngai re law. Npawt Nhpan laika 11 kaji 31. Shaloi Tera gaw shi a kasha Abraham hpe mung, shi a kashu Haran a kasha Lot hpe mung, shi a kanam Abraham a madu jan Sarai hpe mung shaga woi nhtawm, Hkanan mung de sa wa na nga, Hkalde masha ni nga ai Ura mare kaw nna pru sa wa ai. Shing rai, shanhte gaw Haran de du nna, dai yang e nga nga ma ai. Ndai mungga hpe e anhte jawm myit mang sumru yu rai na, shi a mungga ga baw hpe mung anhte Karai Kasang a myi man hpe tam nga ga, ngu nna, anhte Karai a myi man hpe tam nga ga, ngu nna ga baw hpe tawn da let, anhte jawm myit mang sumru, jawm gaw gap, jawm n-gun la rai ga, ngu nna yawng hpe saw lajin mayu hku re. Rai nme, anhte Karai Kasang a myi man hpe tam nga ga, ngu ai mungga hte rau anhte jawm myit mang yu na matu, ngai hku na, anhte lai maw sai, shaning 2000 ning wora maka ten hta e laklai nna ning tawn ai masha marai lahkawng nga lai wa hpe anhte mu lu nga ga ai re. Rai gaw, anhte dai laklai ai ning, laklai nna ning tawn ai masha ngu ai masha lahkawng hpe anhte ni yu dat ai shaloi, nambat langai gaw kadai re ta, ngu ai shaloi e, Maha Alexandra ngu ai Grik masha wa rai nga ai. Dai wa gaw, shi asak 33 ning ram re ai ten hta shi hpa baw nga a ta nga yang, ndai mungkan hpe shi gasat nna up hkang na, ngu na shi grang lai wa hku rai nga, grang lai wa rai na shi nga lai wa ai. Shi a hpang shi hte rau ap nawng mai ai masha marai 100 shi hpang hkan yang gaw, ndai mungkan hpe shi kaja wa, mungkan ting hpe shi madu kau lu ai, ngu na shi grang lai wa la langai mi re ai, ngu hpe anhte mu lu chye lu ai. Rai yang e, Alexandra ngu ai wa gaw kaja wa mungkan hta shi mungkan hpe gasat dang madu kau lu a ni? Alexandra gaw shi grai grang lai wa ai, rai timung, shi grang ai daram shi n galaw lu ai. Ndai mungkan ga hpe shi lu madu sha hkra, ndai mungkan ga hpe shi up lu hkra, ngu ai wa rai tim shi n lu up ai, shi a myit mang da lam ni mahkra n awng dang ai, ngu hpe anhte mu lu chye lu nga ga ai re. Rai yang e, lahkawng ngu na hta gaw kadai bai re ta, ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga de yu sa wa ai, Shi kam na yu wa, shi hkrai shi yu wa n re, Karai Kasang shangun dat ai, Kawa Karai Kasang shangun dat nna, ndai mungkan ga de yu sa wa, ndai mungkan ga de yu sa wa ai lam gaw, shi magrau sa gang na matu n re, ngu ai hpe anhte chye lu. Anhte ndai mungkan shinggyim masha ni, tinang a myit ra ai hku, tinang kam ai hku, kam mara rai na, sak hkrung hkawm sa rai na, nga taw nga ai. Shanhte hpa baw hte sha ging dan mat ma ta, ngu she, ngarai hte sha ging dan mat ma ai. Ngarai hte sha ging dan mat ma ai majaw, Karai Kasang gaw shi hte hkrang bung hpan tawn da ai mungkan masha ni, shinggyim masha ni, Satan a matu lajang da ngarai de sa na hpe n sharawng ai, n ra ai majaw, Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe mungkan ga de shangun dat ai, ngu hpe anhte mu lu ai re. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa wa ai lam gaw, shi lachyum hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang a myi man hpe tau nna du sa wa wa re, ngu hpe anhte tsawm sha chye na hkawn hkrang lu nga ga ai n re ni? Yesu Hkristu ndai mungkan ga ntsa kaw e shinggyim hkrung hkrang asak 33 ning du hkra shi dagraw la na shi sak hkrung ai hta, 30 ning kaw na 33 ning lapran hta gaw shi Karai Kasang a sasana mu magam bungli hpe shi galaw ai ngu hpe anhte mu lu chye lu nga ga ai. Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a sasana mu magam bungli hpe galaw ai ten hta shi, shi a sape marai gade hpe lata la ta ngu she, marai 12 hpe lata la nna, shi sasana mu magam bungli hpe galaw lai wa ai ngu hpe anhte Yesu Hkristu a labau hpe yu shaloi anhte mu lu chye lu nga ai. Rai yang e, Madu Yesu Hkristu a sape ni kaw na marai langai mi gaw, Madu Yesu Hkristu hpe gumlan pru mat ai ngu hpe, anhte mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni, anhte langai hkrai langai hkrai bai myit dum sawn sumru yu ra nga ga ai re. Dai ni nang ngai Karai Kasang a myi man hpe tau ai wa rai nga kun, n rai nga kun? Anhte Hpilipi laika daw kaba 1 kaji 21 kaw e yu dat ai shaloi, kasa Pawlu gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye la Madu ngu nna hkap la kamsham mat ai aten kaw nna, shi hpa baw tsun wa ta, nga shaloi, ya ngai hkrung ai gaw, ngai hkrung ai n rai sai, nye kata gaw Madu Yesu Hkristu nan asak hkrung sai, nga nna yin la let, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shi sak hkrung hkawm sa, ndai mungkan ga na arung arai, achya awa re lam mahkra hpe shi yeng seng kau ai, mahkra sum tawn kau ai, ngu hpe anhte mungga hta mu lu ai. Dai majaw anhte mung Karai Kasang a myi man hpe tau ai, Madu Yesu Hkristu a myi man hpe tau ga ai, ngu she, Chyum laika hta tsun n ta? Nanhte sha timung, lu timung, hpa baw bungli galaw timung, nga manga hta Karai Kasang hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu, nga, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 31 kaw e dai hpe tsun tawn ta? Dai majaw anhte a sak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a myi man hpe tau na sak hkrung let e, Karai Kasang a mungga hpe shadik shatup na matu anhte sak hkrung ai ni rai ga ai, anhte kamsham ai ni rai ga ai. Kasa Pawlu tsun ai hte maren, ngai kadai hpe kam ai gaw, ngai chye nngai, nga hte maren, anhte langai hkrai mung, tinang nang a makam hpe anhte bai myit dum sawn sumru ra nga ga ai. Nang kam ai Karai Kasang gaw, kaja wa nan nang kam ai rai sani? Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a myi man hpe tau ai. Karai Kasang shi hpe shangun dat ai. Shi hpe shangun dat ai lam gaw hpa baw matu rai ta? Ndai mungkan ga de yu sa nna, mungkan masha ni a gawng malai wudang ntsa hta si hkam nna, hkungga hkum, hkungga shan tai nna, wudang hta si hkam na matu, mungkan masha ni a yubak mahkra gun kau ya na matu rai nga ai. Dai hpe shi mungkan ga de yu sa wa ai, chye nga ninglen shi yu sa wa ai, Hpang jahtum e Madu Yesu Hkristu a hpaw tsun da, wudang ntsa kaw amu ngut sali ai, nga ai kaw du hkra, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a myi man hpe tau let, amu magam bungli hta shi si ai kaw du hkra ap nawng lai wa sai, ngu hpe anhte mungga hta mu lu nga ga ai re. Dai majaw, dai ni anhte mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni mung anhte asak hkrung lam ni hpe anhte bai myit dum sawn sumru yu ra ga ai re. 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 31 kaw e, ngai gaw sha timung, lu timung, hpa baw bungli galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw na nngai, nga kasa Pawlu sakse hkam ai. Dai hte maren, dai ni anhte langai hkrai mung, Karai Kasang a myi man hpe tau nna anhte sak hkrung ga ai re yang gaw, anhte mung kasa Pawlu marawn lu ai zawn, anhte mung marawn lu ai ni tai ra. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, nga na gaw n-gup ga hte tsun tim, tinang a asak hkrung lam arawn alai hte gaw, Karai Kasang hpe mi lan taw ai ni she anhte rai taw taw re hku re. Dai majaw, anhte langai hkrai shani shagu na sak hkrung lam hpe anhte myit dum sawn sumru ra ga ai. Anhte Npawt Nhpan laika daw kaba 11, daw kaji 31 kaw yu dat ai shaloi, Tera ngu ai hte kasha Abraham kanam Sara, bai na ma e, Haran a kasha rai nga ai Lot ni a lam hpe anhte mu lu ai. Ndai Lot yan Abraham a lam hpe yu dat ai shaloi e, hkrun lam kaw shanhte hkrun lam hkawm wa, Karai Kasang gaw Hkanan mung de Abraham e woi wa ai hkrun lam kaw e, du ai shara kaw shi gaw tawn hkungri hpe galaw nna, Karai Kasang hpe nawng jau ai, Karai Kasang hpe wan nat hkungga galaw ai, ngu hpe anhte mungga hta mu lu nga ga ai. Rai timung, Lot gaw shi du ai shara kaw galoi mung Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, jaw jau ai lam galaw ai, ngu hpe anhte n mu lu ai. Rai gaw, Abraham hpe Karai Kasang gaw, Abraham hpe Karai Kasang gaw, nang hpe ngai amyu kaba shatai na de ai, nga, Npawt Nhpan laika daw kaba 12 daw kaji 3 kaw na 5 lapran kaw anhte hti yu she, Abraham hpe Karai Kasang lata la ai hte rau amyu kaba shatai na, na amyu ni gaw na lamu na shagan zawn, le na mukdara na zaibru jang zawn law na li dai, ngu na Karai Kasang shi hpe ga sadi tawn da ya. Rai timung, Abraham 75 ning, ashi asak 75 ning re ai shaloi, Karai Kasang shi hpe ga shaka jaw da. Rai timung, dai ga shaka dai gade na a ta? 25 ning ting na ai. Abraham asak 100 ning hpring ai shaloi she, kasha Isak hpe lu la ai, ngu hpe anhte mungga hta mu lu nga ga ai. Lama wa dai ni tsawra ai, anhte mungga kanawn mazum grup kaw nga ga ai dum nta masha ni anhte langai hkrai bai myit yu ga. Lama nang 25 ning ting la ra na re rai yang, nang i lu la na kun? Karai Kasang a myi man hpe i lu tau na rai kun? I, Karai Kasang a myi man hpe i lu tam na rai kun? De de na sai gaw, rai sai, n la yang n la, nga nna myit daw myit hten mat na rai kun? Anhte Chyum laika kaw yu dat shaloi gaw, Abraham gaw myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, Karai Kasang hta galoi mung manoi manat nga, Karai Kasang hpe galoi mung daw jau nga, shakawn kungdawn nga ding yang rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Shing rai, asak 100 ning nga ai hte she, shadang sha hpe, Isak hpe shi lu la ai, ngu hpe anhte mu lu nga ga ai re. Anhte dai ni kamsham nga ga ai, ngu ai ni pyi naw, kalang lang, tinang a myit shadang nna, tinang a myit ra ai hku, anhte galaw chye ai, sa chye ai, lu chye ai, sha chye ai ni anhte byin chye nga ga ai. Ndai gaw, Karai Kasang a man hta e n htap n htuk ai, Karai Kasang a sharawng awng ai lam n nga ai mungkan bungli ni rai nga re. Dai majaw, anhte dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai nga yang, Karai Kasang mungga hpe nang madat mara nga yang, nang Karai Kasang myi man hpe tam ai nga yang, na a asak hkrun lam gaw, kaja sha mungga a shamyit shanat shara tai ra. Na a asak hkrun lam hta Karai Kasang mungga dan dawng ra. Na a asak hkrun lam hta Madu Yesu Hkristu hta asak hkrung nga ai lam mu lu ra. Anhte sakse tai ra, sakse mu ra ai. Shaloi she, nang ngai Karai Kasang a myi man tam ai ngu ai ya, mahtai kaja hpe lu la nna, anhte hpe, nang hpe ngai hpe mu mada ni yawng a matu mung sakse hkum ni anhte tai na, anhte rai na, rai nga ga ai re. Dai majaw gaw, tsawra hkungga ai anhte mungga kanawn mazum grup dum nta hta, nta masha ni yawng hpe, Karai Kasang a myi man hpe tam nna, shani shagu na asak hkrung lam hta hkawm sa nga ga, shani shagu na asak hkrung lam hta anhte galaw ging galaw ang ai, tam ging tam ang ai, ga ging ga ang ai, mung bungli lam shagu hpe shen sha galaw ging bai hkawm sa let, Karai Kasang a arawng sadang, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng nga ai ni anhte jawm tai nga ga, jawm rai nga ga, ngu na Karai Kasang mungga hpe ndai daram mi garan kachyan dat nngai law. Madat hkap la hkan sa yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Grai chyeju kaba sai yaw, dana mungga hte garan kachyan gun jaw sakse hkam ai sara kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Haleluya. Amen. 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 Karai Kasang jaw ya ai chyeju shana hta e, kalang mi bai du dep la lu na, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe mung kalang bai dat la hkam la lu majaw, Karai Kasang hpe mung nachying wa chyeju dum chyeju shakawn ai re law, mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni hpe ya na na chyeju shana na Karai Kasang a asak hkrung ai mungga, Karai a myi man hpe tam nga ga, nga ga baw hte kalang mi bai wenyi nsat garan kachyan ya sai, ndai hkungga tsawra ai sara Mji, Maru, Ungji, ntsa hta rai timung, sha de seng ai dum nta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na galoi mung ngwi hkam ja ai chyeju, nawng e hkam la lu u ga law, Karai Kasang grau na shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai law.